jour que pour Flaminius je sentis de l'amour. Mon cœur tâcha du moins de se rendre le maître de cet amour qu'il plut au sort d'y faire naître. Une heure et après. Je ne vais pas me contenter de cette soumission muette devant l'implacable injustice qu'il y a à être prise au piège de... Non, emprisonné. Oui, incarcéré dans un visage contre lequel j'ai de sérieuses objections. Je refuse de me rendre devant des circonstances auxquelles je n'ai pas pris part. Je déclare officiellement ma désobéissance. Comprendre, tu dis? Ah, toujours comprendre. Le monde est lourd des pommades graisseuses de la compréhension mutuelle. Comprendre, oui. Ce qui n'est pas pardonné, n'est-ce pas? Je comprends le pilier, mais lui pardonner, non. Nous ne pouvons pas nous marier, c'est une atteinte à la décence, évidemment. Jamais ton visage, et il n'est plus là. Belle journée. Les oiseaux, indifférents à la révolution. Évidemment, puisqu'ils chantent toujours le même refrain. J'ai perdu mon visage pour un régime. Peut-être que le suivant m'en donnera un. Le sarcasme est une ressource tout à fait bénigne pour ceux qui ne peuvent pas se faire à une souffrance insensée. C'est un cas fréquent. Vraiment, suis-je censé m'en préoccuper? N'est-ce pas assez que je doive sonder les ruines de votre physionomie? Faut-il encore que j'écoute vos doléances? Je le dis, c'est tout. Lorsque votre mère mourra, vous me le direz, je suppose. Cette vieille morte m'inspire une peur mêlée de dégoût. À l'aide du maillet de croquet, je soulève légèrement sa tête. La bouche est ouverte, les yeux révulsés, une grande tache sombre envahit tout le menton, là où je lui ai donné le coup de pote. Je jette un coup d'œil dans sa bouche. Non, elle n'a pas trouvé son dentier. J'étends le drap de coton par terre et le tire jusque vers la vieille. Ensuite, à l'aide du maillet de croquet d'une jambe, je retourne la vieille sur le flanc gauche, puis sur le dos. Elle est à présent étendue sur le drap, elle a les genoux pliés et les poings serrés contre les épaules. On dirait qu'ainsi étendue sur le dos, tel un chat, elle veut se défendre contre les attaques d'un aigle. Nos enfants, il n'en reste plus rien. Tu ne sentiras plus le regard de Médée sur toi. Ta haine enfouie là. La vie désormais te semblera infiniment froide et infiniment longue. Pauvre Médée. Pauvre Médée à qui le monde ne renvoie jamais que Médée. Son cas est réglé, pour toujours. Bonjour. Me voici.
Ne me blâmez pas. Je connais pas mal de gens qui ont fière allure, les uns sous mes yeux, d'autres à l'étranger, et cette désinvolture leur vaut la mauvaise réputation d'être superficielle. Est-il équitable le regard du public? Tu veux boire mon sang, Jason? Que la robe de l'amour, mon autre peau, habille ton nouvel amour comme de ma peau. Ainsi, je serai proche de toi, proche de ton amour, et on ne peut plus loin de moi. Qu'avez-vous à crier? Pire que la mort et la vieillesse, vous baiseriez la main qui vous fait don de la mort si vous connaissiez la vie. Faites-les morts. Vous ne tromperez pas votre mère. Des comédiens, voilà ce que vous êtes. Des menteurs et des traîtres. Dehors, le soleil continuera de briller, l'odeur âpre de la mer, l'écho des sitars qui vibrent dans la nuit. Peut-être me direz-vous que vous étiez prêt à renoncer à ce crime, mais que le peuple l'exigeait. Ah, le peuple à qui on ne demande jamais son avis. Mais au nom de qui vous, les hommes politiques, perpétrez les pires horreurs? Pris de frénésie, il s'empare d'elle, la traîne par les cheveux, la griffe, l'étouffe, la piétine. Sourd aux injonctions de leur chef, il la défigure, il la déchire, il la démembre. Can you hear me? Andre? Je suis